Ndabaramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye naho muherereye niteka n'umunezero ntangere byo gusubira ku bana namwe mwe banywanyi mukurikira imbonesha kure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV imbonesha kure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezwe ko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Tubanze tubibutse ko ino mbonesha kure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV yibanda ku makuru abari kuvugwa cane gateka kazina muntu, abari kuvugwa mu cibano, abari kuvugwa mu butungane, abari kuvugwa mu mutekano, abari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi ndetse n'andi yose mutamenye mwaranyegeje turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Ibintu nibyoroshe ngaha mu gihugu c'u Burundi. Generali Arengiyome Bunyoni yabuze, abiwe barasaba leta ko ibereka aho waba ari, ariko leta ntago ishaka kubereka aho Generali Arengiyome Bunyoni yaba ari. Amakuru menshi aragaragaza ko ashobora kuba yatorokeshejwe ibohero mu ijoro, abandi nabo bakavuga ko ashobora kuba yagandaguwe kuko Perezida Evariste Ndayishimiye yaramenye umugambi uhari wo kuba bamutorokesha, nawe yahise afasa umugambi uhambaye kandi unababaje wo kuba yamugandagura, kuko abona ko isaha n'isaha naramuka atorokeshejwe ashobora kuzamutembagaza ku butegetsi. Hari byinshi twabateguriye birabana n'ibyo biriko biravugwa ko wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi, nibyo tugira ngo tubashikirize mu donido ry'aya makuru. Wipfuza kuzajya bama mbere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi, ico sabwa nta kindi pyonda kuri sabone kugira ngo ko rishizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibintu nibyoroshe ko wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi Generali Arengiyome Bunyoni, aho amasoko atandukanye ariko aravuga ko arwaye cane arembye, akaba yajyanywe kuvurirwa hanze y'igihugu c'u Burundi, ariko abandi bakemeza ko atagiye kuvuzwa ahubwo yaba yatorokeshejwe ibohero, kuko abajenerali nka bose barwanye muri FTD bose baragize agashavu gakomeye cane kubera Perezida Evariste Ndayishimiye yashatse kumupfunga kandi akamupfunga ku karenganyo gakomeye cane, bitarigize binezeza abajenerali nka bose barwanye muri CNDD-FDD, bakabona ko ibintu Perezida Evariste Ndayishimiye ariko arakora ari ukubahemukira, kandi bakabona ko nibadatorokesha Generali Arengiyome Bunyoni bashobora kuzikangura bose bagiye bamusanga mu ibohero umwe, kuko barabonye neza ko ari wo mukenyero Perezida Evariste Ndayishimiye. Amakuru ari guturuka mu baryango biwe aravuga ko wabo ashobora kuba yagiriwe nabi, kuko bari kubaza aho bamushize bakayoberwa. Ari abajenerali bavuga ko bamutorokesheje, ntago ari kugaragaza aho bamushize. Ari Perezida Evariste Ndayishimiye nta byemezo na biki ari gutanga bigaragaza koko yaba yagiye kwivuza. Ibintu biriko biraba ko wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi Generali Arengiyome Bunyoni birateye amakenga kandi biranateye ubwoba. Bamwe n'abandi bariko baravuga ko igihe Generali Arengiyome Bunyoni yahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi yari akiri mu mabanga, ibintu byagendekaga hano mu gihugu c'u Burundi, ariko aho bamukuriye mu mabanga ibintu byagiye byakunyuka kurushaho. Murazi n'ingingo umukuru w'igihugu c'u Burundi Generali Evariste Ndayishimiye amaze iminsi afata, ariko bikaboneka neza ko ari ingingo zo gucinyiza abanyagihugu kandi ko ari ingingo zo gupfukama mu nda abanyagihugu. Perezida Evariste Ndayishimiye yararebye abona ko igihe azaba agifite Generali Arengiyome Bunyoni mu mabanga yo kuba umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi atazigera abasha gukora icyo ashaka, ariyo mpamvu yafashe ingingo ihambaye kumukura mu mabanga, akaramupfunga, akamushiraho ibyaha bitandukanye bijanye no kugerageza kumutembagaza ku butegetsi ndetse no guhungabanya ubutunzi bw'igihugu. Akanavuga ko yagiye amutuka iminsi myinshi kugira nyine ngo amubonere ibyaha, ariko abarundi batari bake baramaze kubona ukuri, baramaze kubona ko Perezida Evariste Ndayishimiye yarenganije Generali Arengiyome Bunyoni, kuko aho yamufatiye akamupfunga ubusuma bwariyongereye ngaha mu gihugu c'u Burundi, ndetse no kunyonora amatungo ya leta byose biriyongera. Murazi uburyo ki mu minsi iheze ibifungurwa nka byose n'ibindi bikoresho bikenerwa n'abarundi batari bake byadugirijwe amatagisi n'amakori, ariko ababirabira hafi bakabona ko impamvu ibicuruzwa bitandukanye byadugirijwe amatagisi n'amakori ari uko umuryango wa Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'akandi gasuma karongoye igihugu c'u Burundi bashaka kwihariza amatungo menshi y'umurengera, kandi bakabikora mu gihe gito cyane, kuko urabona ko bari kubikora nk'abari kwiba, kuko barazi neza ko abarundi igihe cyose bazakangukira bashobora kubakorera ibintu bikomeye cyane. Ariyo mpamvu
bari gushaka gutunga ku ngufu. Murazi nk'ibimaze iminsi bikorwa n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Angeline Ndayishimiye ndayubaha, aho agaragara ashaka kwinezeza amatungo y'igihugu, aho ajya nko mu rugendo akajyana n'umuryango we wese, abana biwe, abarumuna biwe n'abagabo babo, ababyeyi biwe bose akabajyana, kandi akabajyana mu makori y'abanyagihugu, ibitariko biranezeza abanyagihugu batari bake. Abarundi rero bakabona ko igihe umushikiranganji wa mbere General Arengeyo Bunyoni yari akiri mu mabanga ariho ibintu byagendekaga hano mu gihugu cy'u Burundi, ariko Perezida Evariste Ndayishimiye yaramukuye azana igisuma Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika, none bariko bararundarunda utuntu twose tw'abarundi kugira ngo abarundi bicwe n'inzara. Abajenerali nka bose barwanye muri FDD barababajwe n'icyemezo kigayitse cyo gufata General Arengeyo Bunyoni agapfungwa. Murazi ko mu ntango mbere y'uko afatwa hagiye haba ibiganiro byinshi bakagerageza kumvisha Perezida Evariste Ndayishimiye ko ariko arafata inzira mbi cyane, kandi inzira ishobora kumushikana ahantu habi, ariko Perezida Evariste Ndayishimiye yarabyanze, yanga kubumvira, afata umwanzuro uhambaye kumufata akamufunga, kandi akamupfungira ahantu habi cyane, kuko we yashakaga ko aho azamupfungira azicwa n'agahinda. Ariko abajenerali nka bose barwanye muri FDD babonye ko nibatagira ico bakora ngo barwane kuri General Arengeyo Bunyoni bashobora kuzisanga bose bapfunzwe, kuko Perezida Evariste Ndayishimiye niyo gahunda afise gahunda yo kubapfunga umwe umwe kugeza bose abashize mu mabohero atandukanye ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Bamaze kubona ko uwo mugambi ariwo Perezida Evariste Ndayishimiye afise, bahise bategura umugambi nabo uhambaye wo gutorokesha General Arengeyo Bunyoni, bakabikora mu ruyere rukomeye cyane. Ariko Perezida Evariste Ndayishimiye kubera ko afise iperereza rihambaye ririko riramukorera muri no minsi, ryahise rimenya ayo makuru rirayamushikiriza. Akimara kuyamenya nawe yaba yaravuze ko aho kugira ngo General Arengeyo Bunyoni azatorokeshwe, basi azapfuma akamugandagurira aho apfungiwe, basi akazabazwa urupfu rwiwe. Ibiriko biratera abanyagihugu batari bake ikibazo, ndetse n'abaryango biwe bakabona ko byanze bikunze muri no minsi niba bari kuvuga ko General Arengeyo Bunyoni arwaye ntibamwerekane, bishobora gutuma abanyagihugu batari bake bikeka ko yaba yaragandaguwe, abandi nabo bakavuga ko ashobora kuba yarahungishijwe akajyanwa hanze y'igihugu. Ariko ikiriko kirababaza abanyagihugu ndetse n'abaryango biwe nuko nta rwego na rumwe rwo mu Burundi rurigera ruvuga kuri ibyo bibazo biriko birabera ku wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu cy'u Burundi, aho leta idashaka kugaragaza aho yamushize, aho abaryango bariko baritura inzego zitandukanye kugira ngo zibereke aho uwabo ari, ariko bakanga kumubereka. Ariyo mpamvu abaryango be bafise agashavu, bakabona ko uwabo ashobora kuba yaragandaguwe, kandi nabo abajenerali biceka ko baba baramutorokesheje nabo ntacyo bari gushaka gutangaza, ntibashaka no kubwira umuryango wiwe aho bamushize. Ibiriko biratera abaryango ndetse n'abahoze bakunda General Arengeyo Bunyoni kwikeka ko yaba yaragandaguwe, bakabesha ko yatorokeshejwe, kuko nta muntu n'umwe arigera abona General Arengeyo Bunyoni muri izi ndwi zibiri zishize. Ibiriko biratera abanyagihugu ikibazo, ndetse n'abaryango biwe bakabona ko byanze bikunze Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'abo bafatikanije kurongora igihugu cy'u Burundi baba barakoze ikintu kibi cyane ku wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu cy'u Burundi General Arengeyo Bunyoni. Nibibandanya gutya abarundi ntibasigurirwe ukuri, baraza gufata Perezida Evariste Ndayishimiye nk'umubeshi mu gihe adashaka kubasigurira aho yashize General Arengeyo Bunyoni. Narijya abarundi batari bake batanguye kuvuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye yabeshyeye General Arengeyo Bunyoni ko yashatse gutembagaza ubutegetsi, kuko General Arengeyo Bunyoni niwe wenyine wafashwe agapfungwa yagirizwa ico caha, nta wundi murundi n'umwe arigera yagirizwa ico caha cyo gutembagaza ubutegetsi yaba yarafatikanije na General Arengeyo Bunyoni. Ibiriko biratera abanyagihugu batari bake ikibazo, bakabona ko bahenzwe na Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko nta muntu umwe ashobora gutegura kudeta ngo ijye mu bikorwa. Ibyo bariko baraheraho bavuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye yaba yarabahenze kugira ngo yikureho umukeba we w'ibihe byose, kandi abarundi bakavuga ko naho General Arengeyo Bunyoni na wenyine yagiye avugwa mu mabi atandukanye, ariko yagaragaraga ko ari umuntu wahindura ibintu ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Kandi murabizi ko nyine n'igihe yari akiri umushikiranganji wa mbere w'igihugu cy'u Burundi ibintu byagendekaga, ibintu ntibyigeze bizimba ku rugero biriho iki gihe yari umushikiranganji wa mbere w'igihugu cy'u Burundi.
murazi ko nk'igihe yari umushikiranganji wa mbere perezida Evariste Ndayishimiye yahoraga yidoga ko ari we atuma igitoro n'isukari bibura ngaha mu gihugu c'u Burundi, ariko byaragaragaye neza ko kwari ukumubeshera, kuko naho akure mu mabanga akanapfungwa ikibazo nticyaheze, ahubwo cyagiye cyakibonekeza no ku rugero rurenze urwo cyari kiriho igihe Generali Arengiyome Bunyoni yari akiri mu mabanga yo kuba umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi. Abarundi batari bake baribaza aka gakino perezida Evariste Ndayishimiye arimo kazashikana hehe igihugu, kuko aho kugira ngo agiteze imbere ariko arafata abari kugira ico bamarira igihugu akabashira mu mvuto kugira ngo abashe kugumya gupfukama mu nda abanyagihugu ata muntu n'umwe ariko aramukomakoma. Ariko abo mu muryango we barasaba ko bakerekwa aho uwabo ari, kuko naho apfunze baramufiseho uburenganzira kandi n'uburenganzira bwiwe burakwiye kubahirizwa. Bakavuga ko niba arwaye koko babereka aho bagiye kumuvuriza, canke se bakagira ikindi kintu bakora kugira ngo berekane koko General Arengiyome Bunyoni yaba koko akiri muzima. Bakanasaba abo bajenerali bavuga ko baba baramucicishije koko bakerekana aho bamucicishirije, kandi bakanavuga naho ari ubungubu, kuko ntago bisiguritse. Abaryango barafise ubwoba ko General Arengiyome Bunyoni yaba yaragandaguwe. Ibiri kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi ni byinshi, ariko byose biri kuza byibanda ku wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi Generali Arengiyome Bunyoni, aho n'urongoye umugambwe uri ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo avuga ko byanze bikunze perezida Evariste Ndayishimiye agomba gupfungura General Arengiyome Bunyoni, kuko natamupfungura nawe arashobora kugira ingaruka zikomeye cyane, kuko abahoze barwana nka bose muri CNDD-FDD baravuga ko General Arengiyome Bunyoni ari inkingi ya mwamba, kandi bakavuga ko General Arengiyome Bunyoni yafashije ku buryo bukomeye cyane kugira ngo igihugu kibe kigeze ahangaha. Bakavuga ko rero batazigera bihanganira umuntu azashaka gusambura ibyo bubatse imyaka myinshi, ariyo mpamvu basaba perezida Evariste Ndayishimiye ko yakora igishoboka cyose agapfungura General Arengiyome Bunyoni bikiri mu maguru masha bitaramubyarira ibintu bibi cyane, kuko baramugabishije bamubwira ko nadapfungura General Arengiyome Bunyoni nabo bazihora bakabukora ikintu kihambaye cyane. Ibiriko biratera perezida Evariste Ndayishimiye ubwoba bukomeye cyane muri no minsi, akabona ko yitaye mu mutego atazashobora kwikuramwo. Banywanyi bacu ni ngaha duce dusozerera amakuru twabateguriye, turacyabatohoreza aho ahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi yaba ari, ndetse n'ibiri kuvugwa kuri we bishasha, ashobora kuba yaragandaguwe cyangwa se koko yaratorokeshejwe. Byose turiko turareba mu masoko yegereye umukuru w'igihugu c'u Burundi, ndetse n'amasoko yegereye wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi General Arengiyome Bunyoni. Byose nituza kuronka inkuru y'ukuri turaza kwibashikiriza amakuru yacu y'inyuma. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.